Kohora rong tara ahawar phirangke aphan nangkacho pha ateng pen adim an kepale. Kardom pini nili LK News thanje bhang phisa mi monju mitron pi non bertang ton penarju polik tha. Pini arkoi ni phaikre trok arni kre phonong Mahamaya MSC constituency kaparlo dongmukak Buragohai irrigation gate aklamalong lothan bang abitung atom pen kaching rumamai lapen KAC emlunsing teron aphan kachuro amai kapadopon. Maya long hemari rong pi pen kechari pon amaya long Burasing teron pen aluhi kapachini apor en pon lapen joysing kro pen maike pha lam the than pon laso hut aluhi sarpo aman pen KAC emlunsing teron chetong dun lapen aluhi aman pen DMB chairman Biren Singh teron ex VDC chairman Longsing Tokbi lapen VDC member Phibison Kro atum pen danglok ongdung lo than bang phu bang phi ke thegiding atum chetong dun pen maya long RD Pidun Renti Pinia Maya Long Lothan Bang Atum Pen Loka Charlie Ahin Anso Se Kapaching Thur Ponji Aphan La Pen Than Bang Atum Akiduk Kisung Do Ave Aputhak Jasemet Kachathan Dam RD Pipon La Pen Anparta KAC Emlunsing Teron Ahin Pen Than Bang Atum Aphan RD Kipi La Pen Ongdung Kachirap Kacheto Dun Bom Aputhak Lothan Bang Abitung Atum ning kang sampen alang liphan kachuro la pen karcho pon padu pensi mai mesen pen pajut pon. News report Lutikimi News Karbi Anglong. Kartu sola alam pe kurang tu lidom Karbi Anglong live kedoan Karbi atung wada langsung sini tum tuning dulu je karnis kunot jelan kido Karbi atung mala channel tuman langsung se kagam suri aku amhang paklar tuna padu tuna pangtang tuna hasina lidom karjo akuison ke balaso abang ke hok lotema lidom pini hanbang tuman alang liphan kichuro lam thila puhan lo lidom ajano Karbi Anglong kecheng pen kijut pulote jema thadamet bote apang ke congress tu penon nang cari bom hasode SDC ho pen aku non bang thu non BJP laso bang det den itu bang kicing hon ane laso ban ini kicing hon laso ban alang ni ban ini idum churu sini alang lihat ke hai Mahamai constituency 15 Mahamai constituency EM non ke Karbi Anglong autonomous council PNRD ISO PNRD lapen tourism IM bang ke churu ani litum laso jiri pini lasi nifai tarik kres rok handi alang liphan itum so phalo asila phan ke churu alam the nitum ke so phalam the ke alang liphan kimesen nitum phan je ko ani nitum phan de alang li nitum phan je phan bang atum phan la tum intellectual be thek de set puni nitum phan lang body aso ajone je pini alang liphan so dong mukak Buragong Hai irrigation along nilitum pini nilitum Mahamaya IMSC mate EM hai lunsing teron pan nilitum da kachopha nilitum thanbang atum kachopha ke lahel mane nilitum ke thek dam long an non ke dam tang an thek dum long lo nilitum ke bangle nang hok hedet sitame thek reset kusi Karbi thanbang atum bang ke thek reset kusi bang nang hok lo sitame ke dam tang an akai hut bang ke nilitum phan la son nang hok bang ave asi pini arni an bang ke alang li BJP government ke bang pen alang li la pen EM nilitum lunsing teron alang li kewang Mahamaya angkang arlu kewang pen bang ke alang li nilitum than bang atum phan sitame aman apeng pen nilitum phan alang li sitame nang pipon lo laso nang ki pipon ateng pen la pen nilitum ta thek dun long lo alang li ke claim ke dam Mahamaya angkang arlo phan ke claim ke dam rad phan kachari pon thek keja pon thek kar mane rad phan Mahamaya angkang arlo kuan ma aprang pen kuan ma kapaprang dun thek the athai long se tame alang li non alang li wang det pen ke paprang dun thek the pin athai se tame kedam tang an ningkan Karbi Anglong 1952 pen ilitum district long det pen se tame Mahamaya angkang arlo se tame la sona thai dulang Pini ni phaikre trok siar koi suri hini reng kore hini lakhain koi ratrok Duarbaguri MSC constituency kaparlo kohora rong tara
Kohora Forest Rest House pen kahelo 2.5 km an bak doji. Hadagara datum Pherangke atum aphan aning je thepen nitumakisung hai hui alam antami Karbianglong Autonomous Council Authority atum aphan lapen local MSc Richard Tokbi local MSc Dr. Nomul Momin akihai atum atheng no an nang paklang pira nitumakisung pen nang pajokji meni pusi Pherangke aphan nang cho phalo lasi kahomri dam pen kelong an alam theke towar ave kijunalang avar sai ave lapen karen meri hing haihuita ave lasi laihui kaching thur atomon ke japji aputhakta BJP sarkar ke parivartan pute PC development nang palele detlo puta arju lapen prabjin pen development nangban pivek ji aphan ta teams Karbianglong ke japon ke hai doctor Tuliram Ronghang aphan ta chuning riponsi kaching thur amu nang patang vek po puta aning cepat hepon Kajironga pen Thomson Terang Lotikimi News Karbianglong Lasi ni tuma hoi pen sitame prabjin pen election nang lu ko amuk ta hok lason klempo la lason nang pipo lason age pachini chot ke lason ke heno ku sini tuma hin ben bangke ining hang hik ku bang sinon ke nigidun lo lasi prabjin pen patang baprabjin ji pansi ni tuma hin pen sini nigidun lo Muji panel itu government matela alang itu lah local MSc lah pen MLA lah itu pen kacing kitang dulu mah nilisita me dake doke adio di molo lasi nilita kacing kang tung bangke lah hai lo je kedam tang kita me penang anak tung ke claim lo tuara kan ajo ini lasi nilisa me kacing kang tung bangke non ke lah lo je kedam tang kita me batai sikali batai hini lo engineer ke mah Aso kita me claim lo kita me non an kita me nang survey po laan anak kilometer do laan be te chunji lahai bang ini tu ai thing long bom lo nili tum kita me kasi non pu an kita me labang so to wara bang ke la son si dam bom la kasi ni kita me kacini kang tung bang ke la puino je chuning ri kang tung bang la puino je local MSc fan kita me lahai claim dia da kita me copy po si hang akirap non puta kiklang kredit mah lajak ni tumarong lo lasi kacini kang tung bang ke kuthot lahen lo nang limen pula nilimen bang ke samon singa nang linon pene organisation non claim bom tu mah nili sita mi non claim dun bom lang claim dun bom lo sita mi kias elong si lapu ne mai pu whatsapp claim on bom lah sila bang sorong melang tuar lah pen kijuna lang lahai ka via join ni non itu prabjin pen ke palongi panon ki bom aki hai tim Karbianglong chief CM Dr. Tuliram Ronghang panang le ko pilok chuning ridun kang tu nilihen ben chuning ridun kang tu ngelasan je non sarkar ke parivartana sarkar pusi kadako ita chinilo nilitum sitame chinilo non het kali aprang ko ningkan ko ane cari lo la pen tela dak sitame towar sitame kilongji angring sitame klang lo enan aji kidi pen sitame non sitame muben chithan bom engineer ta wanglo batai si kali batai hini an par elo sitame non pu sitame towar alamange charju damlo pulutang te non bangke dak bangke aimon pakon hek hengno pusi alang litum ninjeji MSc tum sitame aimon bang paong unang ji lasi nonatip abangke claim tek tilu pusi nili tuman nang pachimi turong titi lasi lah bang solam the bang kopi posi nili tuman engineer tum nang survey et apisi tame la bang solam nili tuman nang pachimi turong titi ma la bang tamili tum sitame chini ne dalo la bang solam nang kan thia prangke longpo towards tami longpo na tum kane kasik saklo alang sun tame la bang solam chak chipi pen engineer nang service set anlo pulutang ke alang litum da chichini nang poje la bang so towar ke claim ke pin lang apente claim dam veg nang ji pusi Birta ke la puan se kang ton poniklo laging bom tame LK News Karbianglong